Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскон сётэмын. Усьтӥськиз Пётр Чайковскийлэн выльдэм музей-усадьбаез. Вераны луэ, ӵапак та бордысен кутскизы дано композиторлэн юбилеезлы сӥзем ужрадъёс. Чайковскийлэн усадьбаез толэзь ортчыса трос куноосты пумиталоз. Но нырысетӥез тодматскон ортчиз ни. Кивалтӥсьёсын ӵош выльдэм усадьбае вуылӥзы композиторлэн чыжы-выжыосыз. Юртын кузяське 19-тӥ даур. Ваньмыз Пётр Чайковскийлэн пичи дыр вакытаз кадь. Пулэсь лэсьтэм ожгарчиос, шудон вал, мунё, котькуд чыры-пырыез быдэстэмын малпаса. Тани таиз пилиськем укно, сое юромо лэсьтӥзы. Тодэ ваёнъёсъя, Пётр Чайковский укное чиненыз шуккылыса нырысетӥ крезьгуръёссэ кылдытэм. Со бӧрсьы гинэ солы крезьгуро инструмент басьтӥллям. Паймемын юртэ пыремъёс но. Кивалтӥсьёс Чайковскийлэн чыжы-выжыосыз, соос нимысьтыз та сӥё-дано ужрадэ вуизы, туж вылӥ дунъязы быдэстэм ужез. Выль нылпи сад усьтӥськиз Глазкар вӧзысь Штани гуртын. Сое туж кема возьмазы. Азьвылэз туж пичи юртын интыяськиз, инты ӧз тырмы. Со сяна, ортчем дауре ӝутэм корка улонлы кышкытлык но вае ни вал. Штани гуртын интыяськем нылпи садэ трос гинэ покчиос ветлыса вуттӥзы, туэ сое сэрттозы. Уго 40 ар ӵоже юрт куашкан калэ вуиз. Соин 80 пиналъёс но воспитательёс выль юртэ шумпотон мылкыдын выжизы. Лэсьтӥськон ужъёслэсь йылпумъяськемзэс витьыса жадизы. Нош табере группаос, мисьтӥськон инты, эм кабинет, сиён пӧзьтон висъет, крезьгуро но спортзал — ваньмыз выль. Шумпоттытэ мукетыз но: табере татын гуртазы песянай-песятайёсынызы пукись пиналъёс ӧвӧл ни. Выль юрт усьтэмен черод быриз. Но кызьы пусйиз элькунлэн тӧроез, та корка пырон берпуметӥез ӧвӧл. Встречались мы с министром образования Российской Федерации, выстраивали планы наши, планы у нас громадьё. Надо этих детишек обязательно устроить в детские дошкольные учреждения. Вроде бы договорились обо всём, но, по крайней мере, 400 миллионов — это уже точно. Бюджет нас даже 450 придут. Анай капитал программа воштӥськыны но азьланьтӥськыны быгатоз. Со сярысь ивортэмын вал Ярославльын. Та каре люкаськылӥзы кунлэн вань улосъёсысьтыз мерлыко ужасьёс. Ӵапак отын ик верамын вал: анай капиталъя сертификатъёсты сёткамысь дугдоно ӧвӧл. Уго та коньдон котыр ласянь юрттэт. Та курон кылэмын вал федеральной центрын но. Дмитрий Медведев форумлы йылпумъянъёс лэсьтыкуз пусйиз: анай капитал программа туж трос коньдон кулэ каре, соин ӵош юрттэ но. Озьы бере, со, кызьы азьвыл чакламын вал, 2017-тӥ арын уз йылпумъяськы, но воштонъёс пыртэмын луозы. Ижкарысь уйпал шайвылысь мемориалэз выльдон ужъёс 25-тӥ оштолэзёзь йылпумъямын луозы. Та дырлы брусчатка тыремын, тылъёс пуктылэмын ни. Лымы шунам бере будосъёс мерттозы но турын кизёзы. Мемориалэз усьтыны кулэ 7-тӥ куартолэзе. Тодады вайто, уйпал шайвылын Быдӟым Атыкай оже аръёсы Ижысь госпитальёсын кулэм 303 совето ожгарчиос ватэмын. Синпелетэз берлозэ выльдӥзы вал 1985-тӥ арын. Нош шайгуос интыын шайвылэз усьтэм дырысен тупатъян ужъёс быдэсъямтэ. Вормон нуналлы 70 ар тырмон азьын Ижкарын Быдӟым Атыкай ожен герӟаськем вань объектъёсты выльдылозы. Вормонэз вайыны юрттӥзы нылпиос. Пичи Пурга ёросысь Куреггуртысь Николай Яковлевич но Мария Антиповна Дыгаевъёс война кутскыку школае ветло на вал. Но тодон-валан басьтон сярысь вунэтоно луиз. Война вакытысь нылпиосын пумиськылӥз Надежда Николаева. Война бере сётэм медальёс, пӧртэм уж кагазъёс, данъянъёс. Соос Николай Дыгаевлэн лач-лач утялтэмын. Медальёс но ӵужектэм кагаз война вакытысь тодэ ваёнъёсын пыӵамын. Быдӟым Атыкай ож кутскыку Николай Дыгаевлы 11 арес вал. Пичи пияшлы соку ик бадӟым уж оскизы. Со матысь гуртъёсы почта нуллӥз. Кинлы ке, матысь адямизы улэп шуыса, ивортонэн гожтэт, кинлы ке похоронка. Трос синкылиез адӟоно луиз. Со сяна, мукет пиналъёсын ӵош бусыын ужаз, гыриз, араз. Бӧрысь ини Николай Яковлевичез нюлэс кораны ыстӥзы. Ува палан ужазы. Ӵапак отын тюрьмаос интыяськизы. Асьме пиналъёсын ӵош немец нылпиос тыршизы. Нюлэс кызь потӥськом бере, немец пиналъёс. Тоже война вал бере, немец пиналъёс тоже пельпумазы нюлэс грузить каризы. Мыным со жаль потылэ но, бӧрдэм потэ. Соос тоже адями вал ук. Нешо не мар-мар мен зырымзы вия. Нюлэс кораны ветлӥз Мария Дыгаева но. Война вакытысь суредъёсты со урод тодэ ини. 1941-тӥ арын солы 8 арес тырмиз. Только мон тодӥсько на, ю бусыын номыр но ӧз поты, пись но мар но. Пот, только пот потэ. Одӥг толалтэ дорога вылын ми ужамы. Бадӟым валлёсын сылызен тӥни со нюлэсэз марым карыса, вандылса поттыло вал складэ. Сэре складысь вагонэ тыро вал ини. Война аръёсты Дыгаев кузпалъёс синкылитэк тодазы вайыны уг быгато. Секыт аръёс трос семьяосты люкизы, котькуд коркае пытьызэс кельтыса ортчизы. Соос кузпалъяськизы война бере, нылпиоссэс будэтӥзы, табере нунокъёссы шумпотто ини. Верало, улон али туж умой, верантэм шудо, сое яратыны кулэ. Но арлы быдэ одӥг пол, 9-тӥ куартолэзе, соослэн синкылизэс кутэмзы уг луы. Быдӟым Атыкай ожын быремъёслы синпелет вӧзын. Тодмооссэс, сайкыт инбам понна нюръяськисьёсты тодазы вайыкузы. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Война вакытысь кырӟанъёсты улӟытон борды Шаркан ёросысь Сильво гуртысь нылкышноос басьтӥськизы. Клубазы соос пичиак ансамбль кылдытӥзы. Табере вашкала кырӟанъёсты дышето. Кутскизы ӟучъёсыз бордысен. Азьвыл со война дыръя оло асьсэос, со мар бен пересьёс сочинять каро вал. Но туж бен ми пичи дырысьтымы со кырӟанэз кырӟаськом, туж яратыса. Война сярысь, война кызьы келяло, кызьы войнысь витё. Вот именно со куректон сыӵе кырӟанъёс. Вьётся, вьётся даль моя дороженька, вслед за Али нылкышноос нуналлы быдэ клубе репетициосы потало. 9-тӥ куартолэзе ини та кырӟанъёсты соос быдэс гуртсы азьын быдэстозы. Адямилэн лулпушыз туала технологи дауре. Та юанэз эскеризы Ижкарысь тодосчиослэн юртазы ортчем Петраковской лыдӟонъёсын. Ужрадэ люкаськизы элькунысьтымы но матысь каръёсысь учёнойёс, студентъёс, наукаен тунсыкъяськисьёс. Азьланьтэ Светлана Кибардина. Петраковской лыдӟонъёс ортчо ини укмысэтӥ ползэ. Нырысь соос радъяськылӥзы Удмурт кун университетлэн бурдъёсыз улын гинэ. Собере элькун статус басьтӥзы, нош туннэ та Росси конференци. Философи тодосъя кандидат Анатолий Петраков ужъёсаз бадӟым саклык висъяз адямилэн но инкуазьлэн гердъёссылы, адямилэн воштӥськись улонын лулпушсэ утёнлы. Как философа мы его ценим, мы его обожаем. Я лично был с ним знаком, когда он был жив. Мы с ним вместе работали в учёном совете Удмуртского госуниверситета. И, соответственно, мне импонирует его позиция в философии, поэтому мы проводим эти традиционные петраковские чтения в Союзе, в Доме учёных. Анатолий Петраковлэн ужъёсаз валтӥсь малпанэз — котькыӵе удысын быгатоно адямилыко луыны. Таиз конференци сӥземын вал адямилэн лулпушезлы. Та тема яркыт усьтӥськиз конференциын чузъяськись докладъёсын. Кылсярысь, эм академиысь профессор Владимир Савельев «Тазалыкез утён но адямилэн лулпушыз» докладаз пусйиз висись но эмъясь куспын туала вакытэ коньдонэн герӟаськем ужпумъёслэсь урод палъёссэ. Озьы ик яркыт вераськон вал лулпушлэн кулэлыкез калыкез дышетонъя удысын, пӧртэм цивилизациослэн лулпуш сярысь валанъёссы темаосъя. Со учке вал шунды ӝужан палась философъёс шоры, а соос шуо: луыны кулэ практическая философия. Практическая философия юрттыны кулэ спортсменлы но, кузпаллы но, пӧрасьлы но, крестьянлы но, рабочийлы но, дышетӥсьлы но, ваньмызлы. Конференци улсын радъямын вал пӧртэм секциос: эм удыс но лулпуш, удмурт адямилэн лулпушыз, пиналлэн лулпушыз. Ужрадэ пыриськизы элькунысьтымы вылӥ дышетсконниысь тодосчиос но студентъёс, нылпи садъёсын, музейёсын ужась ӧнерчиос, озьы ик Марий Элысь, Татарстанысь, Кировысь куноос. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Азьланьтӥське визян вакыт. Калыклэсь мылкыдъёссэ чакланъя огъя Росси центр та пумысен нимысьтыз юалляськон ортчытӥз. Озьы вераны луэ, черклэсь вань куронъёссэ быдэстыса, кӧс утё ог 3 процентэз гинэ Россиын улӥсьёс. 9 процентэз быгатэмзыя визяло, нош 6 процентэз Россиын улӥсьёс кӧс утьыны кутскыны малпало Быдӟым постлэн берло арняяз. Юалляськонэ пыриськемъёс пӧлысь бадӟым люкетэз, со ог 68 процентэз луэ, веразы, визян дыръя одно ик куштӥськоно сӥль сиёнлэсь но кудӟытӥсь сиёнъёслэсь. Ӝыныез веразы, та вакытэ уг яра уродэз сярысь малпаны, шулдыръяськон ужрадъёсы пыриськыны. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе 20 час 30 минутэ. Нуналды умой мед ортчоз. Ӟеч луэ.